Te aha nō mātou, nō te taʻatoʻaraʻa o te rātira ʻia tere mai nā ʻō aʻe nā raro nei, e nō te mau taʻata atoʻa e pārahi ra i ʻō aʻe i niʻa, mea tano atoʻa ʻia patu, ʻia haʻapaʻarihia te fare. Terā mai tē haʻapaʻari ra te hau fenua i te mouʻa nō ʻĀmere, piri noa atu i teie pū rau maire te peretiteniraʻa e te piha ʻohiparaʻa a te tōmitera teitei, tei roto rā vetahi o te mau fare i te ao ra, inaha, ʻua pau te repo. Hōmai roto atu i tā tātou veʻa nō te ʻeheʻehe nei, teie atoʻa faʻanahoraʻa mai roto mai nā piha 17 o te ʻāmaʻa BTS nō Raʻiātea. Tā rātou piha tē ʻāmui atu i roto i teie nei faʻanahoraʻa Tahiti Fest i Tāpōnē, faʻatianianiraʻa i te mau taoʻa a tō Raro Mataʻi. Mātaro atoʻahia te mau pō tāpati atoʻa tā tātou ʻāpī tūʻaro te hoeraʻa vaʻa te feiā ʻāpī nō Papeʻete, haere roa tātou atoʻa i te tuhaʻa ʻoire nō ʻĀrue, i ʻō mai tātou i te tāpito MMA, e iva motoraʻa o tē faʻanahohia. ʻĀreʻa i roto i te ʻoire nō Pueu, te pereʻoʻo piti huira enduro, ʻa tahi ra, ʻa faʻatupu faʻahouhia ai. Terā mai, nā Poroiha, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō tāpati nei, 27 nō teie ʻāvaʻe ʻātopa, ʻiritiraʻa i tā tātou parau riʻi ʻāpī. Teie parau, nā mua roa nā tātou, ʻiri matara tātou, tē tāmau noa ra te mau māʻimiraʻa. Māʻimiraʻa o te tahi tamahine, ʻua topa i roto i te miti, ʻua haere ʻoia i teie pāpeʻepeʻe nei tōna metua tāne taeʻa, fifi atu ai, huri atu ai tō rāua poti, ʻua roaʻa rā i te metua tāne i te hoʻi mai i te pā tahatai, nō te haereraʻa e tītau i te mau rāveʻa faʻaoraraʻa, tauturu mai roto mai tō te ʻoire, tauturu atoʻa rā mai roto mai tō te hau farāni. Hoa here mā, haere roa tātou ʻiri matara, fāriʻi mai tātou i te tāvana nō teie motu, teie atoʻa rā nūnaʻa tāvana Artigas Hatitio. Tāvana, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa i teie nei pō, e aha atu ra te vairaʻa o teie mau māʻimiraʻa? E, nā mua roa, ʻia ora na mai te pō, te NTV, ʻia ora na ia Pōrīnetia, tē faʻaroʻo mai ra ia tāua i teie nei taime. E teie nei taime ʻua faʻaea i te mau māʻimiraʻa atoʻa a te manu tautau, tae noa atu i te manu reva, e tae noa atu te huiraʻatira, tei taʻiruru mai i te poʻipoʻi nō te ʻimiraʻa i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia ʻitehia mai i te mahana tei moʻe. E tae mai ā te taime, ʻaita e parau ʻāpī, ʻaita tōna tino i ʻitehia mai ra. E ananahi poʻipoʻi, i haʻamata faʻahou ai te mau māʻimiraʻa a te manu tautau, e nā hoʻi ē, ʻaita te manu tautau i hoʻi i Papeʻete, e ʻua faʻaea mai ʻōna i Rurutu. Ananahi poʻipoʻi hora 8, e hoʻi faʻahou mai ʻoia, nō te tāmata i te māʻimi ʻia ʻitehia mai te tino o teie nei tamahine 11 matahiti tōna. Ia taime, tē vai noa ra te tahi mau taʻata, tē haere noa ra nā te pae tahatai, nō te tāmataraʻa, pēneiaʻe e ʻitehia mai te tahi ʻohipa i roto i te miti, pēneiaʻe ʻua hurihia mai tōna tino i roto i te roto e tae mai i te pae tātahi. Terā taime ia tāua e paraparau, ʻaita hōʻē parau ʻāpī ïa. E, te tāvana, teie nei te vāhi i haerehia e rāua, vāhi mitimiti, mea mitimiti hoʻi teie taime nei iā ʻoutou? E, te vāhi tā rāua i haere, tei ʻō hoʻi te tumu mataʻi, te poʻipoʻi, te mataʻi, e te miti atoʻa, e te reira te vāhi tā mātou i manaʻonaʻo, e hape ʻōna e haere mai nā niʻa te vāhi mataʻi, e nā hoʻi ē tē vai ra te tahi tuhaʻa tō te fenua, e mea manino, ʻua haere mai ʻōna i te pae, tupu atu ra te fifi, taʻafifi atu ra tā rāua nira i roto i tō rāua pererau mātini, mea nā reira te ʻohipa te taupupuraʻa. E huri roa, piri mai nei tō rāua poti i te pae ʻau i te ʻāʻau, huri roa atu ra, tāhuri atu ra te poti, e te metua tāne noho ā tei ora mai, ʻāreʻa rā teie tamahine 11 matahiti ra, tōna ïa tino tei moʻe, e tē tae noa mai ā te taime. E, tāvana, ʻua ʻite atoʻa tāua te oraraʻa i te mau motu, te itoito e te hōʻēraʻa o te nūnaʻa, te tupuraʻa terā fifi, ʻua tītau ʻoe i te tauturu i Papeʻete nei, ʻua hōʻē atoʻa ra te nūnaʻa nō te raveraʻa i te mau māʻimiraʻa. Ā, e nehenehe e parau e haʻamāuruuru ʻo te nūnaʻa taʻata tō Rimatara, tae noa atu i te mau tiʻa rave ʻohipa, te pompier, te mūtoʻi farāni, te mūtoʻi ʻoire, tei taʻiruru vitiviti mai te pae tahatai. E tae noa atu te faʻanahoraʻa a te hau farāni, ʻo rātou atoʻa tei tono mai i teie manu reva gardien, e tae noa atu te manu tautau nā te reva, ʻo tei māʻimi, rave mai te māʻimiraʻa i Rimatara nei, e hōʻē hora i te maoro, e ʻaita hōʻē ʻohipa tā rāua i ʻite, mea fifi atoʻa nehenehe nō rātou, nō te mea i roto i te mataʻare o te miti, e ʻaita atoʻa tātou e nehenehe e ʻite mai te ʻohipa, e nā hoʻi ē, teie tamahine tā tāua e paraparau ra, ʻaita tōna pōito haʻapae nui i niʻa iāna, e rahi roa atu ra i te fifi, ʻaita tātou e nehenehe e ʻite. E aha te poroʻi hopeʻa i terā nūnaʻa tō tāua e haere nei nā te moana, e ara? E, nō reira e piʻi atu ra tō nūnaʻa, ʻia rave anaʻe tātou i tō tātou mau poti, ʻia rave anaʻe tātou i te mau tamariʻi, faʻaʻoʻomo ia rātou teie mau pōito haʻapae nui, ʻaita tātou i ʻite e aha te tumu e tupu ai te fifi. Tāʻu atoʻa parau i reira, ʻite anaʻe paʻi tātou ē, teie nūnaʻa tōrimata ra, ʻite anaʻe tātou te parau mai ra te nātura ē, ʻia haere mai nā ʻō nei. ʻA faʻaroʻo atu te nātura, e nā ʻō e poroʻi terā te nātura ia tātou, mai te mea miti, tē nā ʻō mai ra te nātura ia ʻoe, pārahi te fare, ʻia haere mai, tītiʻa riʻi ʻoe ia Mania. Terā atoʻa parau i reira, e ara ia tātou, e haere tātou nā te mau miti, te mea nā te taime, te peu ʻite tātou mea ʻāpoʻopoʻo, mea mataʻara te miti, ʻa taui atu i te vāhi ʻē, haere mai roto i te Mania. Tāvana, māuruuru maitaʻi nō teie mau manaʻo, māuruuru atoʻa i te pāhonoraʻa i tā mātou mau uiraʻa, e tātou e poroʻi mai ʻō nei, faʻaitoito tāvana, faʻaitoito atoʻa ra te ʻutuāfare, nā reira atoʻa te huiraʻatira. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. Terā Homa, hoʻi mai tātou i te fenua Tahiti nei, ʻua ʻite tātou, ʻua ō tātou i roto i te tau veʻaveʻa, hiʻoraʻa pāpū nā tātou i teie pō, teie haʻapaʻariraʻa ʻo tē faʻaotihia e tō te hau fenua, haʻapaʻariraʻa i te tuhaʻa mauʻa e vai ra i te tuhaʻa ʻĀmeri i Papeʻete ra, e ʻere ʻoia te mea tei te pū ʻohiparaʻa a te pūrau maire, piri atoʻa atu ʻoia i teie peretiteniraʻa, e i te tahi pae hoʻi te piha ʻohiparaʻa ia te tōmitera teitei, e ʻite mai rā tātou i teie nei tumu parau faʻaineinehia mai tō tātou nei pāpaʻi veʻa Esther Parau Cordette, te ataata o teie vāhi, te reo ia faʻaroʻohia mai roto mai te mau fatu pereʻoʻo fārereihia atu e ana, ʻa hiʻo mai. Te mau fare piri roa i te aore, te mau tāpaʻo faʻaʻite ʻua heʻe te fenua, ʻua riro roa ei ʻohipa mātauhia e te feiā e ora nei i teie mouʻa nō ʻĀmeri. I tō rātou reo, tē paruparu noa atu ra te mato, haʻaparuparuhia e te ua pūai. ʻUa pōrei tā te peapea tupu ana te ua. ʻUa ʻite i tōna peapea. Te reira nō te viruri te ua. ʻOia hoʻi, haʻapeapea hoʻi, mea tāmau o tamaiti tē faʻaea nei ʻō nei, e haʻaea paʻi tāmau tamaiti, tāna tamahine. Teie ia motu. E reo ai mea ia ua hoʻi ra, e. Mau taime manaʻonaʻo roa te reira i te tamariʻi. Nō terā mea ʻua pau atoʻa mai paʻi raro aʻe, e. I niʻa i te purōmu, tē peʻapeʻa atoʻa ra te feiā faʻahoro nō teie mau ʻutuāfare. Oui, c'est très dangereux. Mea ataata roa nō tō rātou oraraʻa, ʻia tae anaʻe te mau mahana ua iho ā rā. Tē māuruuru nei te mau ʻutuāfare i teie mau paturaʻa e hope i te ʻāvaʻe nō Tenuare, tae noa atu te fare rau maire, tē tiʻaturi nei tōna peretiteni e mau maitaʻi te heʻeraʻa fenua i teie patu tīmā. ʻIa nō mātou nō te taʻatoʻaraʻa o te huiraʻatira ʻia tere mai nā ʻō aʻe nā raro nei, e nō te mau taʻata atoʻa e pārahi ra i ʻō aʻe i niʻa, mea tano atoʻa ʻia patu, ʻia haʻapaʻarihia te fare i niʻa i te papa o te fenua. Teie nei, e hiʻo nei tātou te papa fenua, tē vai ra te tahi vāhi e repo puehu, terā e mea e faʻaʻīhia, e tāpirihia mai tīmā ʻimi paʻi terā, ʻia vai paʻari noa ia paʻi te mau taʻata e pārahi ra i ʻō, ʻia fifi. ʻUa ʻōpanihia ana teie mau ʻutuāfare e ora i niʻa i teie mouʻa e te ʻoire. Tītauhia ia rātou e faʻatea, i te mea tē tāmau noa ra te pauraʻa fenua, e paruparu atu ā teie mouʻa nō ʻĀmeri i teie mau tau i muri nei. Terā mai Homa, pārahi nō tātou i roto i te ʻoire nō Papeʻete nei, mahana pae nei, ʻua ʻite tātou te mahana ia o te mau peata, ʻua haʻamata aʻena te mau ʻutuāfare i te tāmā i te menema, hiʻoraʻa nā tātou, teie hoʻi e tuhaʻa menema huiraʻatira nō Pāʻūrani, i reira hoʻi tō tātou nei pāpaʻi veʻa Esther Parau Cordette i teie hepetoma nei, terā mai. I niʻa roa i te mouʻa nō Pāʻūrani te one nō Tahaʻa e faʻaʻīhia ai i roto i te mau pūtē. ʻUa haʻamata te mau ʻutuāfare e haere mai e tiʻi nō te faʻaunauna i tā rātou mau menema. Teie one ʻuoʻuo, mea ʻopehia e ono ʻutuāfare nō Tahaʻa i te tei roto nō Patio. Noa atu te teiaha o tā rātou ʻohipa, ʻua faʻatopahia nā te feiā hoʻo te moni o te pūtē one 50 kiro. Niho gara moni 1200, e kau mai e, mea rahi tō taʻata e mau e tū nei 1500. Tere tuhi e nau terā moni, terā faito moni paʻi, 1200. I niʻa i te menema, te tāmā ra ʻo Eric, mea pāraʻau, vere, pēni roa, e ʻere nōna teie menema, tē rave nei teie taʻata tāmā ʻāua i te ʻohipa nō te mau ʻutuāfare. ʻAia, mea rave paʻi tā rātou, te hiti te parau pohe, mea rave 10 000, mea nehenehe 5000. ʻOnahia te taime? Ā, e ʻona i te taime. ʻAreʻa rā ʻo Eric Bremont, nā Tautira roa mai tōna tereraʻa mai nō te haere mai e tāmā i te nohoraʻa hopeʻa o tōna nā metua. ʻUa riro roa teie fārereiraʻa ei peu nōna e tāna tamaiti. Mea auaʻe rātou tātou i teie ao, e? E mea tītauhia e Taime ra hoʻi, haere mai hiʻo ia rātou, tāmā tō rātou menema. ʻUa haʻamata te mau faʻaineineraʻa i te ʻōroʻa nō te mau peata, e i te ʻore, mai te mātauhia i te mau matahiti atoʻa, e purapura mai te mau menema i te ʻāruʻi mahana mātāmua nō Novema, nō te ʻōroʻa tūramaraʻa. Terā, haere mai tātou i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa i Raʻiātea, tē vai ra teie faʻaʻiteʻiteraʻa nō te Tahiti Festa i te fenua Tāpōnē, tei roto te reira i te faʻaineineraʻa mai roto mai te mau piahi ʻāmaʻa BTS, i niʻa iho ā i te faʻatianianiraʻa i te hoʻoraʻa o te mau taoʻa a tō Raʻiātea, tātou tahaʻa atoʻa ra, hou ʻa hoʻohia atu ai, ʻia ʻite hoʻi rātou i te huru o te hāmaniraʻa taoʻa a Ronnie Moffat. Hau ʻa faʻanaho ai te parau o te hoʻoraʻa i te mau taoʻa rau, ʻaita atu e rāveʻa maoti e tītorotoro nā mua roa i te mau taiete e ʻanaʻanatae ra, e nā te mau piahi e haere faʻatianiani i tō rātou parau i te ara. Tā teie ia mau piahi e haere mai ra e fārerei, ʻia tū te manaʻo o nā pae e piti. E mea ʻōhie atoʻa nā mātou, nō te mea haere anaʻe mātou i te fenua Tāpōnē, ʻua ʻite mātou nā hea e pāhono tā mātou mau parau māhinihini. Ils nous confient leurs produits, donc faut vraiment qu'on soit. Tē tiʻaturi mai ra rātou ia mātou nō te faʻatianiani, ʻia mahere hoʻi tā rātou mau taoʻa. ʻUa feruri ātea atoʻahia te parau o te mau taoʻa e hinaʻarohia ra, ʻua māʻitihia te reira, i au te hiaʻai rahi o te huiraʻatira o te fenua Tāpōnē. Nous avons été sur Internet faire nos recherches, simplement pour savoir qu'est-ce qu'ils aiment. I niʻa i te natirara tō mātou tiʻiraʻa i te mau haʻamāramaramaraʻa, ʻia au hoʻi te hiaʻai o teie mau Tāpōnē. ʻOhipa atu ai mātou i teie feiā hoʻo taoʻa, nō te fenua Raʻiātea nei. E ʻere te mea haere noa mātaʻitaʻi, ʻia nehenehe anaʻe, e mea faʻaʻohipa roa, ʻia ʻite e mea nāhea ʻia hāmani anaʻe. On n'est pas passé seulement à la théorie, mais aussi à la pratique. ʻAita mātou i ʻō nei nō te hiʻo noa, e faʻaʻohipa atoʻa ra i tōna ʻite ʻia roaʻa ia mātou i te tātara, i roto i tō mātou tere i Tāpōnē. Ça pourrait être des bons arguments pour le Japon. E ʻere roa atu te tahi faʻanahoraʻa naʻinaʻi teie e faʻanahohia ra e nā 17 piahi o te piha BTS NDRC nō Uturoa, hau atu teie rahiraʻa tāpura ʻohipa, tītau atoʻahia rātou ʻia ʻimi e 5 mirioni farāne, e peʻe ai te taʻatoʻaraʻa o te mau haʻamāuʻaraʻa o teie nei ʻōpuaraʻa. Rā mai, vaiiho tātou ia Raromataʻi, hoʻi mai tātou i Tahiti nei, haere tātou i Mahina, tautini mahana i toe ra, hau te heiva tūʻaro a Pātetifa i te fenua nei, e i teie atoʻa mahana te haʻamataraʻahia te taiʻo tautini mahana, i roto atoʻa i te mau faʻanahoraʻa o tei faʻanahohia i te roaraʻa o teie mahana nei i te tuhaʻa Te Fauroa, e roto pū ia rātou i te pāvātea nei tō tātou nā papaʻi ia Esther Paru-Cordet e ʻo Laure Philibert. Māuruuru rahi tō te tāʻatiraʻa Venus, ʻua māʻitihia tāna mau māʻona nō te haʻafaufaʻa i mua i te huiraʻatira, i te tuʻeraʻa pōpō, te vaʻa tāʻie, te paʻiraʻa pōpō e te taputo. Nā tūʻaro e maha e faʻatupuhia i Mahina i te heiva nō Pātetifa. ʻUa riro roa e haʻapeuraʻa, nā te mau māʻona iho ā rā o tē tataʻu aʻena i te heiva nō Pātetifa, e ʻo tē faʻahoʻi mai i te mau fetiʻa. ʻUa faʻahoʻihia mai nā mātou i te fetiʻa ʻauro i te matahiti i maʻiri aʻenei, mea teʻoteʻo roa e tataʻu nō te fenua. Et d'avoir aussi l'occasion de faire. Rāveʻa teie nō te faʻaō i roto i te hōʻē tataʻuraʻa rarahi, haʻuti i mua i te mau metua, e tōʻu nā metua hoʻovai. Tāʻu rā e teʻoteʻo nei, te haruraʻa mai ia i te fetiʻa ʻauro e hīmene i te hīmene ʻāiʻa i mua i tōʻu nūnaʻa. ʻUa haʻamata tō Mahina e faʻateniteni i te heiva tūʻaro nō Pātetifa, 1000 mahana nā mua aʻe, i niʻa i teie mahora nō Te Fauroa, vāhi fāriʻiraʻa i te mau manihini. Te tātou a Mahina, ʻōna te ʻoire i fāriʻi mai te ʻevaneria, te mau pahi tau mātāmua i tae mai Mahina. Nō na ʻua hinaʻaro atoʻa te COP e faʻanaho i te ʻohipa i ʻō nei Mahina nei. I te 24 nō Tiurai, 2027, 5000 māʻona nō roto mai 24 hau, e ʻāmui mai ai nō te ʻōroʻa ʻiritiraʻa i te heiva tūʻaro nō Pātetifa. Rā mai, i roto nō tātou i te tuhaʻa o te tūʻaro, te mau tūʻaro ia nō te hopeʻa hepetoma nei, te pereʻoʻo piti huira enduro i pūai i te tapito MMA i ʻArue, e te vaʻa nā te uʻi ʻāpī i Papeʻete, tumu parau tā tātou e fānaʻo mai te mau hōhoʻa tāvirihia mai tō tātou mau papaʻi veʻa nō te pae o te tūʻaro, ʻOreano Tefau e ʻo Andy Ebb. Te pāraʻa teie o te tataʻuraʻa hoeraʻa vaʻa nā te feiā ʻāpī nō te mau aroā nō Papeʻete nei, mai te 14 o te matahiti e tae atu i te feiā paʻari, hoeraʻa i niʻa i te ātearaʻa 250 mētera, e 400 mētera, te vaʻa ono e te vaʻa hōʻē. Mea rahi tā mātou tāpura ʻohipa tūʻaro, teie nei rā, e piti taime i roto i te matahiti tā mātou faʻatupu teie mau tūʻaro vaʻa, e fā atoʻa tā mātou nō te ʻāmui mai mau aro atoʻa nō Papeʻete, ʻia fārerei paʻi rātou i roto i teie huru tāpura ʻohipa. Fā atoʻa rā o teie fārereiraʻa, tītiʻa i te mau pupu pūai, nō te mau tataʻuraʻa i muri nei. I ʻArue te fare tūʻaro Boris Leontief, teie tataʻuraʻa tapito MMA, e iva mau tōraʻa tei tupu, piti tei faʻaʻorehia. Tāpeʻa noa mai tātou i te mau tōraʻa nā vahine Jordan Teurua tei sio mai nā Punaʻa. I niʻa noa i te hatuaraʻa mātāmua ʻua tāpeʻa te rēfiri teie mau tōraʻa, ʻo Jordan tei manuia. Taureʻa vahine moto teie, i roto atoʻa i te faʻaineineraʻa o te ʻāuʻa Oteania i te matahiti i muri nei, i Tahiti nei. I Pūeu, teie tataʻuraʻa Race Wave Enduro, e ono faʻaʻahuraʻa i te tahua, tataʻuraʻa pereʻoʻo piti huira, ʻaita e haʻapeʻeraʻa, 32 rahiraʻa feiā tataʻu. E 40 matahiti teie nei, teie tātou ra, faʻaea ra teie tātou ra moto enduro, te haʻamata ʻāpī teie nei, vau, mea rua vau matahiapo, noa atu. Teie nei vau. Rahi te ʻoaʻoa. Rahi roa te ʻoaʻoa te mahana. Mai te tamariʻi e tātou i te mātuatua, tiʻaturi tātou e faʻanahoa te tāʻatiraʻa i teie huru fārereiraʻa. Terā te tūʻaro e pau atoʻa tātou i Huahine, faʻatata te rahiraʻa o te mau pupu hoe ʻua tae, tīaʻi atu ai te faʻarevaraʻa o te tuhaʻa mātāmua i teie mahana toru nei, riro atoʻa rā ʻo Havaiki Nui ei ʻimiraʻa faufaʻa nā te taʻatoʻa, te huiraʻatira, te feiā hoʻo māʻa, feiā hoʻo taoʻa atoʻa ra, haere roa i niʻa i te feiā i hāmani, e hoʻo atoʻa nei te hoe, fārereihia atu rātou i te fenua Huahine, e Naya Bennett. Nō pau noa atu ra nā niʻa i te manureva, ʻaita i maoro teie mai nei ʻo Kyle Taraufau rāua Rainui Din, nā ʻaito hoe vaʻa nō te pupu Air Tahiti Vaʻa, i te piha hāmaniraʻa hoe a Cédric Faʻatauira, piʻi noa hia ʻo Topa. Nō teie matahiti, hitu hoe ʻāpī tā Topa i pupu atu, noa atu ē ʻua riro te hāmaniraʻa hoe ei ʻimiraʻa faufaʻa nōna, i teie haereraʻa, ʻua hinaʻaro ʻoia e faʻafānaʻo i tōna hoa, i te hōʻē hoe trei ʻāpīhia. Mea piri paʻi māua mai a Kaia, mea ʻōpere roa, mea ʻōpere roa paʻi ʻōna te ʻite. Nāna hōroʻa mai, e tonton, mai terā, ā? Nehenehe haʻapeʻe riʻi, nehenehe haʻatopa riʻi mai terā pā. E tē vai ra hoʻi paʻi terā, e tauiraʻa e māua, ā? E hōʻē poti, ʻia tano anaʻe tōna terā paʻi pererau. ʻAita ʻōna e ʻamu rahi roa tāʻu e mea, tō e pūai, ā. Pauroa te mahana teie nō tāʻu ʻohipa, tarai noa te hoe, ā. E pāʻimi ʻoe teie nei. Pāʻimi. ʻAita e hōʻē hara rahi roa te hoe. Haʻatano noa. Te hāmaniraʻa hoe, te ʻimiraʻa faufaʻa atoʻa ia teie nā Nathalie Pelou i tōna hoa, matahiti 2008 ra rāua te haʻamauraʻa i tā rāua taiete hoʻo hoe nā mua roa. Nō tō rāua rā here i teie tūʻaro, e i mua i te hinaʻaro o te mau hoa ni, ʻua haʻamata atoʻa i te hoʻo i te tahi atu mau taoʻa, mai te pari paua nei, te pari aro, e hau atu. Oui, on essaye toujours. Te mau matahiti atoʻa, haʻamaitaʻi hoʻi mātou i te hoʻoraʻa o tā mātou mau taoʻa, te matahiti ʻua tarehia hōʻē vaʻa ono ʻāpī, e ʻite atu hoʻi ʻoutou, inaha e hoe atoʻa tōʻu hoa i te pupu Fare-Ara, ʻua tare atoʻahia hōʻē vaʻa mai teie vaʻa e piʻihia ra e te hora, hoehia ra e Team Huahine, hāmanihia i te rāʻau falcata nō Raʻiātea. Hoʻoraʻa pari aro, hoʻoraʻa pari pau, hoʻoraʻa taupoʻo ānei, ʻaore rā hoʻoraʻa tītiʻa mata, taime faʻatāmatamataraʻa atoʻa i te mau mauihaʻa ʻāpī, taime haʻananearaʻa i te ʻimiraʻa faufaʻa tei pāpū, ʻua riro te Havaiki Nui Vaʻa ei maitaʻi nō te rahiraʻa. Terā mai, i niʻa atoʻa i teie tumu parau hope roa atoʻa teie veʻa nā tātou, faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi veʻa i te roaraʻa o teie hopeʻa hepetoma, ʻarotomaʻa te miti tā tātou nei veʻa reo farāni rautihia mai ra rahau mahaʻa, ananahi pō, teie hepetoma ʻāpī, nā Juliano Tautu tā tātou veʻa Tahiti haʻapaʻo mai, fāriʻi mai ai te tāpaʻo nō te aroha, pārahi, e ʻia ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.